Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ben bugün bazı ashabların zikrini yapacağım. Onların olayları ve rivayetleri tarih detaylı olarak onları kurmamıştır. Olaylarını ve rivayetlerini, bunların kısa tanıtımı vardır. Birkaç satırlarda beyan edilmiştir bazı kimselerin. Fakat ben istiyorum ki bir defa bütün Bedri eshabların zikri olsun cemaat literatüründe. Onun için kısa isimleri dahi ben aldım. Tanıtımı az olanları dahi. Bu eshabların makamı vardı ve hala da var idi. Bizim için bu bereket vesilesidir ki bunların hayırlı zikri yahut onları hatırlamakları için bizim için bir iftihar vesilesidir. Bu öyleleridiler ki fakir olmalarına rağmen, zayıf olmalarına rağmen dini koruyanların ilk saflarındaydılar. Düşmanın gücünden korkmadılar. Onların bütün tevekkülü Allah-u Teala'ya güveniyorlardı onlar. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile vefa ve sevgi sözünü verdiler kendisine ve onun için kendi canlarını vermekten dahi geri durmadılar. Onların bu vefa sözünü tamamlamaları neticesinde Yüce Allah dahi onlara cenneti müjdeledi ve onlarla razı olduğunu ilan etti. Hazret Abdurrab bin Hak bin Avs bir sahabi idi. Bunun hakkında birden daha fazla düşünce vardır. Fikirler bazen Abdurrabbe ve bazı Abdullah diye yazmışlardır. İbn İshak'ın yanında fikrine göre onun adı Abdullah bin Hak idi. İbn Amara'ya göre Abdurrabbe bin Hak idi. Onun alakası Banu Hazrac'ın kabilesi Banu Saide'den idi. Ve kendisi Bedir gazvesine katıldı. Sonra Hazreti Salman bin Sabit radıyallahu anh idi. Bunun tam adı Salman bin Sabit bin Baş'tır. Hazreti Selime Bedir gazvesine katıldı. Uhud gazvesinde Abu Sufyan Hazreti Salman bin Sabit'i şehit ettiydi. Hazreti Salman'ın babası Hazreti Sabit bin Baş ve amcası ve kardeşi Amr bin Sabit dahi Uhud gazvesinde şehit oldular. Bu aileden birçok kimse Bedir gazvesinde şehit oldular. Annesinin adı Leyla binti Yaman idi.
Hazreti Huzeyfe bin Yaman'ın kız kardeşiydi. Sonra Hazreti Sinan bin Seyfi'dir. Bunun alakası Hazret'in Banu Selma adlı dalıyla alakası vardı. Annesinin adı Naile binti Kays idi. Bir tane oğlu dahi vardı Mesud adlı. 12 Nebevi senesinde Musab bin Ubeyr'in tebliği neticesinde Müslüman oldu. İslamiyet'i kabul etti. Beyt-i Akba-i Saniye zamanında 70 Ensar ile birlikte katıldı. Ve Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Handek gazvesine dahi katıldı. Ve orada şehit düştü. Sonra Hazreti Abdullah bin Abdümenaf'tır. Bunun alakası Banu Numan kabilesiyle alakası vardı. Abu Yahya künyesi idi. Annesinin adı Humeyma binti Ubeyd idi. Bir kızı vardı. Adı Humeyme idi. Annesinin adı Rubai bin Tufel idi. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Sonra Hazreti Muhric bin Amir bin Malik idi. Bunun vefatı Uhud gazvesi için çıkan sabah günü oldu. Tam adı Muhric bin Amir idi adı. Banu Adi bin Nacar ile alakalıydı. Annesinin adı Sauda binti Khaysama bin Haris idi. Avs kabilesiyle alakalıydı. Bunun annesi Hazreti Sa'd radıyallahu anh bin Khaysama'nın kız kardeşiydi. Onun hakkında yazılıdır. Ümmü Sahal binti Abi Harice'den kendi evladı Asma ve Kalsam idi. Bedir gazvesine katıldı. Resulü Pak sallallahu aleyhi ve sellem Uhud gazvesi için çıkacağı gün sabahleyin vefat etti. Bu Uhud gazvesine katılanlar arasında sayılmıştır. Çünkü niyeti vardı. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisini dahi saydı katılanlar arasında. Hazret Aiz bin Maiz adlı Ansari adlı birisi var sahabi radıyallahu anh. Bunun adı Aiz bin Maiz idi. Ansar'ın kabilesi Banu Zureyk ile alakalıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisini muakat kardeş yaptıydı. Hazret Suheybet bin Harmala ile kendi kardeşi Muaz bin Muayyes ile birlikte Bedir gazvesine katıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bütün gazvelere katıldı. Hazret Aiz bin Maiz Bere Mauna ve Hande gazvesine katıldı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bütün gazvelere katıldı. Hazret Ebu Bakır'ın hilafet devrinde 12 Hicri senesinde Yemame savaşında şehit oldu. Sonra Hazret Abdullah bin Selama bin Malik Ansari vardır radıyallahu anh. Ansar'ın kabile ile alaka vardı. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Ve Uhud gazvesinde şehit düştü. Hazret Abdullah bin Selma şehit olduğu zaman kendisini ve Hazreti Muczeriz bin Ziyad bir çafa sarılarak Medine'ye getirildiler deve üzerinde. Hazret Abdullah bin Selma'nın annesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldi ve arz etti, ya Resulallah, benim oğlum Bedir gazvesinde şehit oldu ve Uhud gazvesine katıldı. Ben istiyorum ki onu kendi yanıma getireyim. Yani Medine'de defnedilsin ki ben onunla yakın olayım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izin verdi. Hazret Abdullah bin Selema kocaman birisiydi. Kilolu. Hazret Muczeriz bin Ziyad inceydi. Fakat rivayete yazılıdır. Deve üzerinde her ikisinin kilosu beraber olduğu, eşit olduğu insana hayret ettiler. Resulullah buyurdu ki
Her ikisinin amelleri kendisini eşitleştirmiştir. Sonra bir sahabi var, Hazret Mesud bin Khalda radıyallahu anh. Adı Mesud bin Khalda idi ve bazı rivayetlere göre Mesud bin Khalid beyan edilmiştir. Ansar'ın kabilesi Banu Züreyk ile alakası vardı. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Ve bazı rivayetlerden anlaşıldığı gibi Bere Mauna olayında şehit düştü. Diğer rivayetlerde vardır ki kendisi Hayber gazvesinde şehit oldu. Sonra Hazreti Mesud bin Sa'd Ansari adlı sahabi vardı radıyallahu anh. Hazreti Mesud'un alakası Ansar'ın kabilesi Banu Züreyk ile alakası vardı. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Ve bazılarına göre Hazreti Mesud bin Sahal Bere Mauna olayında şehit oldu. Muhammed bin Ammar ve Abu Naim'e göre Hayber gazvesinde şehit oldu. Sonra bir sahabi var, Hazreti Zeyd bin Aslam Ansari'dir bu da. Hazreti Zeyd bin Aslam'ın alakası Ansar'ın kabilesi Banu Aclan ile alakası vardı. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Ve Hazreti Ebu Bakır'ın hilafet devrinde Tuleyha bin Hüveylid el-Esadi aleyhinde savaşarak şehit düştü. Muzakha adlı yerde, Muzakha Necid'de bir pınar vardır. O da Müslümanlar İslami hükümetin karşı isyan eden ve peygamberlik iddia eden Hüveylid adlı vardı. Sonra bir sahabi vardır, Abu Munzir Yazid bin Amir. Onun adı Yazid bin Amr dahi beyan edilmiştir. Alakası Ansar'ın kabilesi Banu Savad ile alakası vardı. Beyt-i Akba ve Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Ve evladı Medine ve Bağdat'ta dahi vardır. Çok yayılı. Sonra Hazreti Amr bin Salba Ansari sahabidir. Bunun alakası Ansar'ın kabilesi Banu Adi ile alakası vardı. Künyesiyle meşhur idi. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Hazreti Amr bin Salba beyan eder. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile Seyala adlı yerde mulaki oldum ve orada İslamiyet'i kabul ettim. Kendisi beni başıma okşadı. Oğlu Vazaha bin Salma adlı bir oğlu vardır. Babasından rivayet eder. 100 yaşında dahi Hazreti Amr bin Salba'nın başında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in okşadığı yerde saçlar beyazlaşmamıştı. Hazreti Abu Khalid Haris bin Kays bin Khalid bin Mukhallad bir adlı bir sahabi vardı. Ansar'ın kabilesi Banu Züreyk ile alakası vardı. Kendi kunyesi ile daha fazla meşhurdur. Beyt-i Akba ve Bedir gazvesi ile birlikte bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldı. Hazreti Halid bin Velid ile birlikte Yamama savaşına katıldı ve yaralandı. Yarası iyileşti. Fakat Hazreti Ömer zamanında tekrar yarası tekrar çıktı ve vefat etti. Onun için kendisini Yamama şehitleri arasında sayılmıştır kendisi. Sonra bir sahabi vardır, Hazreti Abdullah bin Salba. Bu da Ansari'dir. Hazreti Abdullah bin Salbe idi adı. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Bedir gazvesinde kendi kardeşi Hazreti Vahab bin Salba ile birlikte katıldı. Sonra Hazreti Sahab bin Salba Ansari adlı bir sahabi var. Onun alakası Ansar'ın kabile ile bir alakası vardı. İki erkek kardeşi vardı. Hazreti Abdullah ve Hazreti Yazid. Yazid adlı kardeşi
Beyt-i Akba ve Ula ve Saniye her ikisine katıldı. Hazret Vahab bin Salba Beyt-i Akba'ya katıldı ve kardeşi Hazret Abdullah bin Salba ile birlikte Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Hazret Vahab bin Salba'nın ismi Vahas bin Salba dahi beyan edilmiştir. Sonra Hazret Malik bin Mesud Ansari vardır. Adı Malik bin Mesud idi. Ansar'ın kabilesi Benu Saide ile alakası vardı. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Sonra Abdullah bin Kays bin Sakhr Ansari adlı bir sahabi var. Ansar'ın kabilesi Benu Selime'den idi. Kendi kardeşi Mabed bin Kays ile birlikte Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Sonra Hazret Abdullah bin Abbas Ansari vardır. Ansar'ın kabilesi Hazrac'ın dalı Banu Adi'den idi. Bazı kimseler adını Abdullah bin Uveys beyan etmişlerdir. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Bedir ve ondan sonraki bütün savaşlarda katıldı. Sonra Hazreti Mu'tib bin Kuşayr Ansari vardır. Bazı rivayetlerde kendi adı Mu'tib bin Beşir beyan edilmiştir. Alakası Ansar'ın kabilesi Avs'ın dalı Banu Zuhaya ile idi. Hazret Mu'tib bin Kuşayr Beyt-i Akba'ya katıldı. Bedir ve Uhud gazvelerine dahi katıldı. Hazreti Savad bin Huzun Ansari bir sahabidir. Onun adı Savad bin Ruzun idi. Ve rivayetlerde kendi adı bazı rivayetlerde Esved bin Gazan ve Savad bin Züreyk de beyan edilmiştir. Bu Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Sonra Hazret Mu'tib bin Avf adlı bir sahabi vardı. Hazreti Mu'tib bin Avf'ın alakası Banu Khuza kabilesiyle alakası vardı. Banu Mahzun'un halifi idi, dostu. Mu'tib bin Al-Hamra dahi denilir kendisine. Kendi künyesi Abu Avf idi. Hazret Mu'tib bin Avf ikinci Habeşe Biştan hicretine katıldı. Mu'tib bin Avf Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman kendisi Hazreti Mubeşşir bin Abdülmunzir'in yanında kaldı. Muhakkati Medine zamanında Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Salba bin Hatib Ansari ile birlikte muhakkatını yaptı. Yani kardeş yaptı kendisini. Hazreti Mu'tib bin Avf Bedir ve Uhud ve Khandek gazveleriyle birlikte bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldı. Hazreti Mu'tib bin Avf'ın vefatı 57 Hicri senesinde oldu. 78 yaşında. Sonra Hazret Bucayr bin Abi Bucayr Hazret Bucayr bin Abi Bucayr Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Onun hakkında yalnız bu kadar yazılıdır. Sonra Hazret Amir bin Bukayr adlı birisi vardı. Hazret Amir bin Bukayr'ın alakası Banu Saad kabilesiyle alakası vardı. Hazret Amir Bedir gazvesine katıldı. Ve kendisiyle birlikte kardeşi Hazreti Ayyas bin Bukayr, Akil bin Bukayr ve Hazret Halid bin Bukayr Bedir gazvelerine katıldı. Ve bütün bunlar daha sonraki gazvelere dahi katıldı. Bütün bu kardeşler Dar-ı Erkem'de Müslüman oldular. Hazret Amir bin Bukayr Yamame savaşı günü şehit oldu. Sonra Hazret Amr bin Suraka bin Al-Mutemer'dir. Tam adı Hazret Amr bin Suraka bin Mutemer idi adı söylediğim gibi. Hazret Osman'ın hilafet devrinde vefat etti. Annesinin adı Kudame binti Abdullah bin Ömer idi. Bazılara göre annesinin adı Amine binti Abdullah bin Ömer idi adı. Hazret Amr bin Suraka Banu Adi kabilesiyle alakası vardır. Hazret Abdullah bin Suraka kendi kardeşiydi. Hazret Amr bin Suraka kendi kardeşi Abdullah ile birlikte hicret ederek Medine'ye geldi. Hazret Rufa bin Abdülmunzir Ansari kendisi evinde kendisini misafir yaptı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
Hazret Amr bin Surake Hazret Sa'd bin Zeyd ile kardeşliğini yaptı. Muakhat yaptı kendisini. Hazret Amr bin Surake Bedir ve Uhud Handek gazveleriyle birlikte bütün gazvelerde Resulullah birlikte oldu. Hazret Amir bin Rabia rivayet eder. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Seriye Nakhla'ya gönderdi bizi ve bizimle birlikte Hazret Amr bin Suraka dahi vardı. Kendisi ince ve uzun boyluydu. Yolculuk esnasında Hazreti Amr bin Suraka midesi bozuldu. Yürüyemiyordu açlığın şiddetinden dolayı. Biz bir taş bağladık kendi midesine. Bizimle birlikte yürüdü. Sonra Arabistan bir kabilesine biz ulaştı. Orada kabile değiller. Bizi misafirperverlik yaptılar. Bize ziyafet verdiler ve ondan sonra tekrar yürüdük. Eshablarda mezah hissi dahi vardı. Yemek yedikten sonra yürüdük. Ömer bin Suraka dedi ki önce ben zannediyordum ki insanın her iki ayağı onun karnını taşıyorlar. Bugün ben öğrendim ki aslında karın ayakları taşıyor. Boş olursa insan yürüyemez. Hazreti Ömer kendisine Hayber'in toprağından bir parça kendisine verdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh bin Suraka'nın vefatı söyledim ki Hazreti Osman'ın hilafet devrinde vefat etti. Sonra Hazreti Sabit bin Hazal sahabi, adlı sahabi var radıyallahu anh. Bunun alakası Hazreti Banu Amr bin Avf ile alakası vardır. Bedir, Uhud ve Handek bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldı. 12 Hicri'de Hazreti Ebu Bakır'ın devrinde, hilafet devrinde Cengi Yamama Savaşı'nda şehit düştü. Sonra Hazreti Suheyb bin Kays adlı birisi var. Ansari Hazreci idi. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Hazreti Sümey radıyallahu anh'un annesinin adı Hatice bint Amr idi. Hazreti Süheyn bir oğlu vardı. Adı Abdullah idi. Ve annesi Banu Zurare kabileden idi. Vefat etti. Bunun dışında bir oğlu yoktu. Hazreti Ubada bin Kays kendi erkek kardeşiydi. Hazreti Süheyb bin kardeş ve Hazreti Ubada bin Kays Hazreti Abu Darda'nın amcaları idiler. Hazreti Süheyb'in tam öz kardeşi Zeyd bin Kays dahi vardı. Sonra Hazreti Khubab Mevla Utba bin idi. Hazreti Khubab radıyallahu anh Hazreti Utba bin Gazvan'ın azad ettiği köle idi. Künyesi Abu Yahya idi. Bani Nawfal'ın dostuydu, halifi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine hicreti zamanında kendisini kardeş yaptı. Muakhat Tamim Mevla Firaş bin Asvad ile kardeş yaptı kendisini. Hazreti Asimma, Hazreti Khabab, Bedir, Uhud, Handek bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldı. 19 Hicri senesinde Medine'de vefat etti. O zaman 50 yaşındaydı. Cenazesi Hazreti Ömer kıldırdı. Hazreti Sufyan radıyallahu anh bin Nasr Ansari adlı bir sahabi vardı. Hazreti Sufyan'ın alakası Hazret kabilesinin Banu Haşem ile alakası vardı. Babasının adı konusunda ihtilaf vardı. Bazı kimseler Nasr yazdılar, bazı kimseler Bişir beyan ettiler. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Bir rivayete göre Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Sufyan, Hazreti Tufel bin Haris ile muakatını yaptırdı. Kardeş yaptı bunları birbirine. Sonra bir sahabi vardır. Abu Makşi Tayi. Kendi kuniye Abu Makşi ile meşhur idi. Adı Sued bin Makşi'dir. Abu Makşi Tayi Banu Asad'ın halifi idi. İlk muhacirlerden idi. Bedir gazvesine katıldı. Sonra Hazreti Vahab bin Abi Sara adlı bir sahabi vardır.
Musa bin Ukba diyor ki kendi kardeşi Amr ile birlikte Bedir gazvesine katıldı. Hasan bin Adi bunun zikrini Habeşi muhacirleri arasında saymıştır kendisini. Ancak bazılarına göre Bilal demiştir ki yalnız Bedir'e katıldı. Bu doğru değil. Yalnız Bedir'e Habeşistan'a hicret ettiği doğru değil diyor. Sonra Hazreti Tamim Mevla Banu Ghanam Ansari idi. Hazreti Tamim Banu Ghanam bin Aslim'in azad ettiği köleydi. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Hazreti Abul Hamra Mevla azad ettiği köle Haris bin Afra Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı bu zat. Bedir gazvesinde Hz. Muaz, Hz. Avf ve Hz. Muavviz ve onun azad ettiği köle Abul Hamra ile birlikte yanında bir deve vardı. Sıra ile onun üzerine biniyorlardı. Sonra Hz. Abu Sabra bin Abi Ruhum adlı birisi vardır. Abu Sabra künyesiydi. Bu künye o kadar meşhur oldu ki asıl adını insanlar unuttular. Annesinin adı Barra binti Abdülmuttalib'dir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yengesi halasıydı. Ve Resulullah'ın demek ki halasının oğluydu. Hazreti Abu Sabra Habeşistan'a 2 defa hicret etti. İkinci Habeşistan'a hicretinde annesi, karısı Ümmü Kulsum Suheyb bin Amr da birlikteydi. 3 tane oğlu vardı. Adları Muhammed, Abdullah ve Sa'd idi. Hazreti Abu Sabra Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman kendisi Munzir yanında kaldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abu Sabra ve Hazreti Selma bin Salama arasında muahat yaptı. Yani kardeş yaptı bunları birbirini. Hazreti Abu Sabra Bedir, Uhud ve Handek ve diğer bütün gazvelerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra Mekke'ye giderek yerleşti. Hazreti Abu Sabra Hazreti Osman'ın hilafet zamanında vefat etti. Radiyallahu anh. Sonra Hazreti Sabit bin Amr bin Zeyd adlı bir sahabi var. İbn-i İshak ve Zuhri tarih yazanlardır. Sabit bin Amr'ın nesebini Benu Neccar'dan olduğunu beyan ettiler. Ve İbn-i Munda bunun Banu Aşşar kabilesinden olduğunu beyan etti. Onlar Ansar'ın halifeydiler. Bedir gazvelerine katıldı ve Uhud gazvesinde şehit düştü. Sonra Hazret Abul Aver bin Al-Haris adlı sahabi var. Hazret Abul Aver bin Haris'in adı konusunda ihtilaf vardır. İbn-i Sa'd diyor ki Abul Aver'in adı Kab'dır. İbn-i Ammara yanında onun adı Haris'dir adı. Amcasının adı Kab idi. Nasabı bilmeyenler Abul Aver'e amcasının sana Kab ile isnat ettiler kendisini. İbn-i Şam dahi aynısını beyan ediyor. Hazreti Abul Aver'in annesi Ümmü Niyar binti Eyas bin Amir idi. Alakası Ansar'ın kabilesi Banu Hazret kabile Banu Neccar'dan idi. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Sonra Hazret Abis bin Amir bin Adi adlı sahabi var. İbn-i İshak kendi adını Abis beyan etti ve Hazret Musa bin Akba kendi adını Absi beyan etti. Annesinin adı Amul Banin binti Zuhair bin Salba idi. Alakası Ansar'ın kabilesi Hazrec'in Benu Selme ailesinden idi. Hazret Abs 70 eshablardan idiler. Beyt-i Akba'da onlar birlikteydiler.
Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Sonra Hazreti İyas bin Bukayr adlı birisi var. Ona İbni Abi Bukayr dahi denilir kendisine. Kabula Banu Sa'd bin Leys'ten idi. Banu Adi'nin halifi idi. Hazreti Akil, Hazreti Amir, Hazreti İyas ve Hazreti Khalid birlikte Dar-ı Erkam'da Müslüman oldular. Hazreti İyas ve onun erkek kardeşleri Akil ve Hazreti Khalid ve Hazreti Amir birlikte hicret ettiler ve Medine'ye Rufa bin Abdülmunzir'in yanında misafir oldular. Onun annesi tarafından 3 kardeşi dahi vardı. Hepsi Bedir gazvesine katıldılar. İbni Yunus demiştir ki İyas Mısır fethine dahi katıldı ve 34 Hicri senesinde vefat etti. Bir rivayete göre Hz. İyas Yamama savaşında şehit düştü. Kardeşi Hz. Muaz ve Hz. Muavviz ve Hz. Akil Bedir gazvesine katıldılar. Hz. Halid Reci olayında ve Hz. Amir Yamama savaşında şehit olduğu Hz. Amir hakkında bir rivayet vardır. Bere Mauna'da şehit olduğu beyan edilir. Hz. İyas bin Bukayr Bedir, Uhud ve Khandak ve bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte kaldı. Sabikine İslam'dan idi. Yani ilk Müslüman olanlardan, ilk hicret edenlerden birisiydi. Muhammed bin İyas bin Bukayr'ın babasıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti İyas bin Bukayr ve Hazreti Haris bin Hazama arasında muahat yaptırdıydı. Bu şair idi. Zeyd bin Eslem'den rivayet vardır. Abul Bukayr'in oğlu Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna çıktılar ve arz ettiler: Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, bizim kardeşi filan arkadaşıyla evlendirin. Resulullah buyurdu ki Bilal hakkında ne düşünüyorsunuz? Bilal ondan daha iyidir, onun hakkında düşünün. Onlar gittiler. İkinci gün tekrar geldiler ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e hazır oldular ve dediler ki Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bizim kız kardeşimizi filan ile nikahlandırın onu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki tekrar aynı şey söyledi. Bilal hakkında ne düşünüyorsunuz? Sonra tekrar geri gittiler düşünmek için. Sonra üçüncü defa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna çıktılar ve dediler aynısını rıza ettiler. Bizim kız kardeşimizi filan kimseyle nikahlandırın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekrar dedi ki Bilal hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Sonra buyurdu ki öyle insan hakkında ne düşünüyorsunuz ki cennet ehlindendir. Sonra onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arz ettiler. Tamam, Bilal ile kendi kız kardeşlerini evlendirdiler. Bu makam idi Hazreti Bilal'ın ve nasıl evlilikler yapılırdı o günlerde. Bir iki defa inkar ettiler fakat üçüncü defa tekrar Resulullah'ın emrine evet dediler. Her bir insanın yeri vardı. Bazı kimseler arz ediyorlardı. Tamam ne diyorsanız. Bazı kimseler düşünmeye başlıyorlardı. Fakat kısacası Hazreti Bilal'ın makamı anlaşılıyor bundan. Mertebesi. Sonra bir sahabi Malik bin Umeyla adlı bir sahabi var. Annesinin adı Humeyla idi. İbni Humeyla denilirdi kendisine. Banu Muzayna kabilesiyle alakalı vardır. Kabi Avs'ın dalı Banu Muaviye'nin halifi idiler. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Ve Uhud gazvesinde şehit oldu. Sonra Hazreti Umeys bin Katada bin Rabia adlı birisi var. Sarın kabile Avs ile alakası vardı. Bedir zamanında Resulullah ile birlikte katıldı. Uhud gazvesine de şehit oldu. Akhlas bin Şehid kendisini şehit etti. Hazreti Khansa binte Kudam Hazreti Uneys bin Katada'nın ile nikahlıydı. Uhud günü vefat ettiği zaman Hazreti Khansa'nın babası onun nikahını Muzayna'nın kabilesinden birisiyle nikahladı kendisini. Fakat bu kendisini sevmiyordu.
Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Khansa'nın nikahını feshetti. Nikahladı fakat Resulullah dedi ki hayır. Eğer kız sevmiyorsa nikah yok. Ondan sonra Hazreti Khansa Hazreti Ebu Lubaba ile evlendi. Ve bu nikahtan Hazreti Said bin Abi Rubaba doğdu. Budur örnek kadının hürriyetinin evlilik konusunda. Bazı kimseler zor kullanıyorlar kızlarına, onların düşünmeleri lazım. Sonra Hazreti Haris bin Arfaca adlı bir sahabi vardı. Hazreti Haris'in alakası Banu Ghanam ile alakası vardı. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Sonra Hazreti Rafi bin Muncada idi, Ansari. Hazreti Rafi'nin babasının adı Abdul Haris idi. Muncada annesinin adıydı. Hazreti Rafi annesinin ismiyle meşhur oldu. Baba yerine. Kabul'e Banu Umayya bin Zeyd bin Malik ile alakası vardı. Bedir ve Uhud ve Handek gazvelerine katıldı. Bir rivayete göre Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Rafi bin Ancada ve Hazreti Hüseyin radıyallahu anh bin Haris arasında kardeşlik yaptırdıydı, muahat. Sonra Hazreti Huleyda bin Kays adlı bir sahabi vardı. Annesinin adı Er'am bin Kays idi. Banu Selima'dan idi. Huleyda bin Kays dışında kendisinin adı Huleyd bin Kays, Halid bin Kays, Halida bin Kays dahi meşhurdur. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Öz kardeşi Hallad adlı birisi vardı. Bazı tarih yazarlarına göre kendisi dahi Bedri eshablardan idi. Sonra Hazreti Sakaf bin Amr adlı birisi var. Hazreti Sakaf bin Amr'ın kabilesi hakkında değişik düşünceler vardır. Bazı kimseler Banu Aslam, bazı kimselere göre Banu Esed, bazı kimseler Kabule Banu Selma'dan alakası olduğunu beyan ediyorlar. Banu Esed'in halifi idi. Fakat bazılarına göre Banu Abd Şems'in halifi idi. Kendi iki kardeşiyle birlikte Bedir Savaşı'na katıldı. Adları Malik bin Amr ve Hazreti Mutlac bin Amr idi. Hazreti Sakaf bin Amr ilk muhacirlerden idi. Bedir ve Uhud ve Handek ve Hudeybiye ve Hayber savaşlarına katıldı. Hayber savaşında kendisi şehit düştü. Sonra Hazreti Samra bin Fatih adlı bir sahabi vardı. Radiyallahu anh. Kur'an bin Fatih'in kardeşiydi. Banu Esed ailesinden idi. Babasının adı Fatih bin Al-Akhram idi. Hazreti Sabra'nın adı Samura bin Fatih dahi vardır. Ahmet bin Khurem beyan eder. Benim babam ve amcam her ikisi Bedir Savaşı'na katıldılar ve benden söz aldılar. Ben hiçbir Müslüman ile savaşmayacağım. Abdullah bin Yusuf dedi ki Sabra bin Fatih odur ki Dimişk Müslümanlar arasında paylaştırdı. Suriyelilerden sayılıyor. Ben de diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki mezan Allah-u Teala'nın Rahman elinde bir mizan vardır. Bazı kimseleri yükseltir ve bazıları alçaltır. Amelleri neticesinde. Hazreti Samra bin Fatih Hazreti Abu Darda'nın yanından geçti. Dedi ki Samra ile birlikte Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in nuru vardır kendisiyle birlikte. Abdurrahman bin Ayaz beyan eder. Ben adamın birisini gördüm. Hazreti Sabra'yı sövdü. O ona cevap vermemek için öfkesini yendi. Cevap vermedi. Öfkeye rağmen cevap vermedi. Sessiz kaldı. Ve öfkeyi yenmesinden sonra gözünden yaşlar aktı. O kadar öfkeliydi ki, o kadar sövüldü ki öfkesini yendi ve gözünden yaş aktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ne iyi birisidir Samura. Eğer kendi saçlarını biraz kısaltırsa, saçları uzun idi.
ve elbisesini biraz yükseltirse, haber kendisine ulaştığı zaman hemen aynı şekilde davrandı. Beyan ediyordu ki ben istiyorum ki her gün bir müşrik ile ben karşılaşayım. O da zırhıyla olsun. Eğer beni şehit ederse iyi. Eğer ben onu öldürürsem onun gibisi başka birisi benim karşıma çıksın. İmam Bukhari radıyallahu anh diyorlar ki Bedir'e katıldılar fakat İmam Bukhari kendisini ve kardeşinin Bedri olduğunu beyan ettiler. Bu hesapların zikri böyleydi. Şimdi Cuma'dan sonra ben iki cenaze, kayıp cenaze kıldıracağım. Onlardan birinci cenaze Unku Adnan İsmail Sadr Cemaat Malezya'nın cenazesi vardır. 8 Ekim günü 74 yaşında vefat oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Babası ilk Ahmedilerden idi. 1956 senesinde Singapur'un mürebbisi Mevlana Muhammed Sadık ve Singapur cemaatinin ilk başkanı Muhammed Salik'in vasıtasıyla biat etti. Babası Malezya'nın bir bölgesi Johor'un müftüsüydü ve anne barasından Ahmedi olduktan sonra hükümetin diğer şubelerine gönderildi. 1968 senesinde Adnan Bey 1944 senesinde doğdu. 68 senesinde Singapur Üniversitesi'nden BA Honors yaptı. Political Science. 69 senesinde sefaretlerde görev yaptı. 1969'dan 81'e kadar Başbakanın şubesinde yaptı. Singapur, Beijing ve Bangkok'ta Malezya'nın sefaretlerinde görevliydi. Sonra ilerledi ve Başbakanın Security Council'inde başkan yaptırıldı. 1984'ten 92 senesine kadar görev yaptı. 92'den 97'ye kadar Başbakanın şubesiyle diğer şubelerde dahi görev yaptı. 1960 senesinde kalp bypass yaptı. Tekrar Başbakanın görevinde görev başladı. 1989 senesinde vefat oradan ayrıldı. Ya 99 senesinde 1950 senesinde babasıyla birlikte biat ettiydi. Fakat 1981 senesinde Bangkok'tan geri döndüğü zaman aktif Ahmedi oldu ve cemaat ile alakası çoğaldı. 1986 senesinde 4. Halife Rahimahullah kendisini Malezya'nın ilk sadr cemaati olarak görevlendirdi. Ve onun başkanlık sadr olduğu zaman çok ilerledi cemaat. Beytü'l-Saman ve Beytü'l-Rahman'ın binaları kendi sadr olduğu zamanda yapıldı. Endonezya'dan muballigleri getirmek için çok iş yaptı. Malezya'dan Camia Rabba ve Kadiyana öğrenciler gönderdi. Geçen 2 seneden beri sağlığı bozuk idi. Kaç defa hastaneye girdi. Sonra bana da yazdılar ki ben Tahir Hart'a gitmek istiyorum. Sonra Mayıs ayında bu sene Tahir Hart'a dahi gitti. Belli bir müddet orada kaldı. Sağlığı iyileşti. Fakat yine tekrar sağlığı bozuldu. Hastaneye girdi. Allah-u Teala'nın lütfuyla Musi'ydi. Vasiyet yapmıştı. 2 kız ve 2 oğul bırakmıştır. Unku Adnan İsmail Johastro'nun kral ailesinden olmasına rağmen aciz bir kimseydi, kibar birisi. Cemaat görevini çok iyi yapardı. Merkeze gönderilen raporlara bakardı. Cemaat işlerini yapmak için geceleyin uzak zamanlara kadar çalışırdı. Cemaat görevlileri, kardeşleri, özellikle muballiklere çok iyi muamele yapardı. Çocuklarla birlikte çok dikkat ederdi. Cemaatin çocukları ve onun eğitimi konusunu düşünürdü ve derdi ki bunlar cemaatin istikbali bunlardır. Bunun karısı diyor ki kendisi daima cemaat arasında çocukları yüksek tahsil için çalışırdı ve cemaatin ilerlemesi için düşünürdü. Vefat günü hastanede bir ambulans yoktu, boş. Ölüyü camiye götürmek için
bir araba yoktu. Cemaatin bir Çinli birisini ile alaka kurdu. Kuançi Bey ile. O kendi arabasıyla ambulans yaptırırdı ve ölüleri oradan oraya götürürdü. Bu Çinli kendi Facebook'ta zikretti. Bu ölüyü götürmek konusunda çok olağanüstü bir tecrübeden geçtim. Diyor ki ben arabayı sürmeye başladığım zaman hangi yol üzerinde daima kalabalık olurdu. Birdenbire kalabalık yok oldu. Ve genellikle bir saat içinde biz ulaşırdık. Fakat o gün camiye yalnız 25 dakikada ben camiye ulaştım. Camiye ulaşınca hissettim ki bu din hizmetçisinin ölüsüdür diye hissettim. Bekir-i Tebşir Rabba Nawab Mansur Khan yazmıştır. Adnan İsmail Bey uzun zaman Malezya'da sadr cemaat kaldı. Cemaat için baba gibiydi üyeleri için. Malezya tur esnasında cemaat bilgiler konusunda kendisiyle fikir teatisinde bulundum. Kendisinin hikmet ile çalışan birisi olduğunu gördüm. Ve cemaat işlerini tehlikeli durumda dahi yaptı. Çok korkunç işlerde dahi, karışık işlerde kendisine güvenilirdi. Allah-u Teala derecelerini yükseltsin. Evladına dahi bunların iyiliklerini yapmaları nasip eylesin. Cemaat ile alaka kurmalarını laran olsunlar bunun çocukları. İkinci cenaze Hamida Begum adlı bir bayan Chaudhry Khalil Ahmed Rabba'nın karısıydı. 5 Ekim günü 84 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kadiyan ile birlikte Beni Bangır'da Ahmedi bir ailede doğdu. Namaz kaçırmayan, teheccüdü kaçırmayan, bilgisi yoktu fakat Kur'an-ı Kerim'i çok seviyordu. Günde kaç defa Kur'an-ı Kerim'i okurdu. Ramazan'da durmadan Kur'an-ı Kerim'i dinlerdi. Teravih namazını dahi giderdi. Çaba sarf ediyordu ki Rabbata camiye giderdi. Orada Aksa Camii'nde Cuma namazına ilk katılan kendisi olsun diye çaba sarf ederdi. Onun için çok erken Cuma için giderdi. Yaşayış çok sadeydi. Parayı çanda için verirdi. Camilerinin yapımı için verirdi. Allah Teala şükrederdi. Birçok kızları evlendirdi. Fakir çocukların çeyizini dahi kendisi hazırlattırdı. Birkaç defa mücevherini verdi çanda olarak. Fakirlere gitmek en büyük mutluluğuydu. Sadaka çok yapardı. Evden birisini boş eli geri göndermezdi. Allah-u Teala'nın lütfuyla musiye idi. Vasiyet etmiş birisi. 2 kız ve 8 erkek bırakmıştır. Latif Ahmed Kalo murabbinin emekli murabbinin ablasıydı. Büyük oğlu Muzaffer Chaudhry, Doktor Muzaffer Chaudhry vakfe ardı yapıyor. Burada İngiltere'de Scunthorpe'da yaşıyor. Bişaret Nazir adlı oğlu murabbidir. Ve bugünlerde bir adacıkta hizmet yapmaktadır. Damadı Hafız Abdülhalim dahi murabbidir. Rabbata. Torunları dahilerden birisi murabbidir. Ve 2 torunu hafız-ı Kur'an'dır. Bir burada İngiltere'de vardır torunu. Murabbilerin annesi ne genellikle cenazeyi kıldırıyorum. Murabbiler meydan sahasında olanların ve annesi babasının baba yahut annesinin babasına katılmamış olanların Bişaret Nazir dahi amel sahasındaydı ve vefatı için annesinin cenazesine katılamadı. Onun için ben de onun kayıp cenazesini bugün kıldırmak için ben karar verdim. Bişaret Nazir Bey yazıyor. Cami Ahmediye'yi tamamladıktan sonra ben amel sahasına gittim. Bir seferinde geri döndüm. Sabahleyin camiye gidemedim. Bana dedi ki evladım sen görevli yerde olduğun zaman insanlar seni görüyorlar. Belki onlardan yüzünden camiye gidiyorsun. Fakat unutma burada seni Allah görüyordur. Onun için daima
namaza dikkat et ve bak ki Allah-u Teala seni görüyordur. Diyor ki biz Cami Ahmediye'de ben öğrenciydim. Babam birdenbire vefat etti. Abim dışarıdaydı ülkede. Evini korudu. Bir gün ben şakadan söyledim kendisine. Cemaate ben söyleyeyim ki benim annem tek başınadır. Ben ona hizmet etmek istiyorum. Onun için beni uzak yere göndermeyin. Ciddileşti hemen. Ve şiddetli bir şekilde dedi ki nereye seni cemaat gönderirse oraya gitmelisin. Bu mümkün değil ki vakfettiysen onu kendi yanımda tutayım. Ve dünya kazanlara diyeyim ki git dünyayı kazan. Hayır, eğer birisini ben tutacak isem kendi yanımda seni değil dünya kazanlardan birisini çağıracağım. Bu his idi. Sonra yazıyor. 1913 senesinde son defa ben Pakistan'a gittim. Dedim ki çocuklarımı sizin yanınızda bırakayım. Halbuki çok zayıf olmuştu. Yatağından kalkamıyordu fakat yine izin vermedi. Dedi ki hayır. Çocuklar anne babayı kendi yanında tut ve kocaların yanında onlar olmalıdırlar. İşte bu dersler bu büyük zatların bugün de dahi insanlar için önemlidir. Allah-u Teala kendi derecelerini yükseltsin ve nesillerine dahi vefa ile dinden yana tutsun. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.